Ang norong tabo kai tham picture eba mangpili phonung nai mo kai tham picture no norok kaham ke nai de puila picture norok nugui mankhana khumulungo gulab simi bari tongo tei kaise picture nugui mankhana khumulungo jobab khumbar simi bari tongo tei kaisa picture eba mangpili norok nugui mankhana o khumulungo jobab botongo gulab botongo tei dal bidal khumbar tongo himke tabuk norok sadi norok o kaitham picture naimane bisingo bo khumulungo norok naithok jakha ang khakao norok sawano o khumulung je khumulungo dal bidal khum tongo o khumulungo norok naithok jago hine obo haino o real life bo o hayungo dal bidal religion Hindu Christian Muslim Buddhist tei dal bidal religion of tonghachi o hayung naithogui tongo abo religion ni keso simia sini democracy obo haino democracy obo dal bidal party tonghache democracy kaham kuchuk tei naithogu